Anakhala pasi ndikumamunena Jomo kunena kuti ndosaphunzira sangakwanitse kugwira ntchito ngati meya musayerekeze kumpatsa mzinda wa Blantyre. Ameneyo ni mbuli yachabechabe. Ndetaonani zomwe zikuchitika. Mbuli ijaro ndiyomwe ikutipula zamphamvu osati masewera. Zochitika ku Blantyre. Toneleka video yaka limodzi kuti kodi chinachitika ndi chani mama wa uno Jomo amakapanga zotani ndi anthu ake. Tikatero tipitiliza nkhani yathuyi kukambako ziwiri zitatu. Ankamunenawo ni ndani paja? Kodino mukuti kunali kungomunena chabe kapena mwina panali zidani zina. Tonele limodzi rapa. Alibe magambu alibe mawethu mpaka tukufuna kuti anthu ena ake akufuna kwabwino athandize Blantyre State. Anyamata akamagwira nje utaona zimaya para salu sifuna zimenezi tukufuna zimaya mawethu mareflector magambus mafoto labu no maluma labu zosezi kuti abasa anthu atoka Blantyre service yabu. So ife tiyesesa kuti zimenezi zikande mobiliza ndani nani adaudi chiko siandeka ya Malawi inalesoma makao Blantyre kuti pange Blantyre watu ukongo osamangoti Blantyre akunyasa umango akula ndi paka tiyambe wina aliyesa bwira zapambiri zamoto. Chabwino mmene taonera pamenepo ndikuti kumvera sotu limodzi. Jomo mama wa walero sanalawirire ku ofesi wakhala pa mpando ayi koma analawirira ndikuti mbali mwansewu highway ku Blantyre ndikupezeka zonena kuti no amakapanga cheke kodi no magaya amene akugwira ntchito akusitewa kanda anyamatawa zokoza nsewu kukakwirira chane zima potholes ndi malo amene munakumbika kodi zikuyenda motani. Akamabwera makambwetsa malipoti ayitapanga kuti ntchito zikuthekadi anapita kukakhala nawo pamenepo ndikukaona. Pamenepopo kodi no munganene bwanji kunena kuti no iyayi akunamizidwa ra bwana aja ntchito magaya sakugwira koma abwana aja kumaona ngati ntchito ikugwirika. Munganene bwanji zinthu ngati zimenezozo pamene iyeyo bwanayo akakhala nawo pa ntchitopo akukapanga akumakayendera yekha kuti nokumakaona izi zikuchitika. Pakati pa mameya onse mukhoza kuona zonena kuti no Jomo ndamene akuchitatu zosiyanatu. Ifetu sitimadziwa tikuona kuti ntchito ya meya ndi chani tamba kumayionera pa Jomo pakuti kodi ndekuti ndikuona kumaonesa kuti mzinda zikutheka. Mameya ife timangozozonena kuti no ndi mafumu ena ake basi kuti amangokhala m'maofesi mwawo. Kwakhala kwa mameya koma ndeti sitinambe taonako zinthu ngati zimenezi zikuchitika. Yesu uyuyu ndi mbuli ija imene imanenedwa ija kumakamba zonena kuti ayi musayikepo mbuli simuli serious Amalawi mukayikepo mbuli pamenepo. Makamba zoti ndi ndaniso amene amakamba zimenezi siwinanso tiyayi ndi Shadrack na Malomba anabwera ndi kudzakamba pakulenji ya pa Times ndipo inu ndine tidaonera limodzi kunena kuti akuti Jomo ndi mbuli yachabechabe sikuyenera ikapikisana nawo pa mpando wa umeya ndipo sitingatenge umeya mzinda wonse wa Blantyre kuyika m'manja mwa mbuli yosaphunzira munthu wa standard 7 ngati amene iyi. Ayi tikuyenera tikayikepo anthu ophunzira. Ndemwaonano mbuli ijaro anthu anayikhulupirira ku Blantyre yako endino ikukankhano zinthu zizikutheka kumakamba zoti kodi nthawi imene jaye mukuti ana Malombawo zinali zawo mbuli zomwezi kapena mwina mwake panali ntima issues zitinatake pakati pawo. Faro nthawi zina sako makhala pasi ndikumanena zonotawa kuyankhulatawo waiyayi fo yonota kukonda dziko akufuna pakakhale munthu ophunzira usaziwa zonena kuti anthu amwina mwake anakhulana kwina kwake. Komano chomwe chosangalatsa nchonena kuti no mona Jomo atanyozedwa mbuli osaphunzira ulibe classmate chani anayankhapo sanayankhepo yayi anangozitenga kuti zopanda ntchito izi ineyo chomwe ndikufuna nchakuti ndikwakwaniritsa zimene ankayankhula nkanoti pali fansi ina yake kufuna itandibwezeretsa mbuyo koma ineyo ndine Jomo ndimadziwa chimene ndikufuna ende ndikudziwa kuti ndingapange bwanji kuti ndikakwanitse ziti zimenezo. Ndikuzidziwa kufoka kwanga ndikuzidziwa kuti kuchilimika kwanga ende ndikudziwa pamene ndikufuna ntafikira nde ineyo ndikakwanitsa udindo umenewu ndipatseni chinthu chija anampatsa panopa ndiona few days magayi even wiki sinadutse koma munthu uja wayamba kale kuoneka chaposachedwa pamunaonenanso ma video timene maonetsa Jomo akucheza ndana maskini aja koma auza ndikufuna ndiupezereni zochita ndikufuna musamasokoneze
tisokoneze mu mzinda wa Blantyre. Nkhani ana amaskini fans yako Blantyre ndi nomboni kumene kwa ana amene amakhala kuzungu zosati masewera. Kuberani mulimbi simungapita ukapanga chani maberedwa zinthu foni tele sinthu zambiri ziwe zimakhazi kuchitika aberedwa ndalama chani ana amaskini amenewa kumaro kuma ana amenewa mukuti bwanji iye akunoti yayi tichotse zimenezozo tingowapatsa zochita ende nkuchita ukatenga tikupatsani zochita ndi ndani kodi amene anapangako zimenezi ngati meya chifukwa chonena kuti tikamakamba za ana amaskini musamaone ngati ndekuti ali ku Blantyre kokha even mulilongweso muli ana amaskini mwaona koma kodi no meya wako Lilongwe anamba wakhala kupasi nkulingalira zonena kuti tikatengana amaskini kapena tipange chonchi sitete panga chonchi nthawi zinaso umachitaso kuiwala kuti ati meya wa Lilongwe ndi ndani umazikuti kulephera kuti umuziwa kuti meya ndi ndani chifukwa chani fafanzi mangopitiro zilima kukhala mu ofesi basi allowance air condition chani akuti iwo uri ndi mfumu ya mzinda koma sakudziwa kuti mzindawo mukuchitika zinthu zotani kaya mukusokoni zinthu zisokonekera halibe nazo ntchito they don't have any touch of the ground like pa ground iwo palibe zidindo zawo palibe simungakazipezepo pamene mkulu zikuchita kuona kuti iyi ndi fanzi jemweno mu ofesi mommayabwa iwo sangakhale pasi pampando kumara agwira ntchito ayi kumano azikwena azikayendayenda uko ndekuti akuti ukatuzithukuta ari kupita ukaona awapanga zotani kodi kuzikuyenda ziti kubanga zoncho ndekuti mwamba kuona kuti no ma project zinthu zamba kuyenda fa wina azikhande kuti no ali cheucheu nthawi imene agwira ntchito kuona kuti kodi apa bwana sangatulukire ndikati ndisowetsepo kathumba ka cement ndikayike kaya ndikupasi kwa jeni kwa bridge bwana sadzakapeza pamene bankondikwenya ndikuti ma project akuyenda zinthu zikupeza kukankhidwa bwinobwino zija zoti nozopatsa chidwi izizi ndi zimeneno ngati munamvako za Magufuli wa ku Tanzania ndi zimene ankachita atha amenewo ndi mmodzi mwa ma president amene anachita bwino ulamuliro kanthawi kochepa koma anachita bwino osatero mfiti imene ilipo pano pa AI tukamba za Magufuli amene ankagwira ntchito zizona tino zachinyengo amakambu andiro okachinyengo acho sabadiyaso anti-corruption bureau amakambu andekha ma office mujama kakafika mwana chifukwa chonena kuti sankakhala ku office kwake amakhala always ndekuti pa ground anaibe nazo ntchito zonena kuti akuti kodi no ntchito imene ndikuyenera ndigwire ngati president ndi chani iye amakangosaka nkumakangogwira anthu amene apanga zachinyengo anthu amene asokoneza pa ground yo fans inamba kupanga zinthu zolongosoka ma project okha nangamba kumangosongola okha mwene Magufuli pano pati kunena pano paro ndizonena kuti of course anafa ite kumwalira kwakeso zimfa zosakhala bwino zoti ena samari paja munthu wakudara amataka ambochita bwino president pena azunguso sizimawaza amapezeka ampezera kena kake basi kuntchera ndale kuti chani ena amalingalira zinthu kazi komano ndi munthu onena kuti anachita bwino kwambiri Magufuli nkhani zake zinali ziti zimenezi amapita pa ground paja nkukapeza anthu mupanga chani simugwira ntchito ndikuchosani fans machita mantha fans magwira ntchito ndi zimene akuchita Jomozi tikamanena zoti no utsogoleriwo ni mphatso sumari ukapuzira mklasi yayi ni mphatso yomwe uli nayo si zimenezi zomwe tikuzionazi ayi manyazi kwa ena aja ndeti kamakamba zoti manyazi kwa ena aja mukwadziwa ena aja amene tikwane nawo iti tuzeni maganizo anu mu comment section kama mukamaluza maganizo amene onse aso kulemekeza maganizo anzathu akuti